Was geht ab, meine Freunde? Ich wieder am Start, begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video, und zwar zum Vlog Nummer 56, 57, glaube ich. Und der Vlog fängt eigentlich komisch an, weil bei uns im Haushalt halt Corona und ich muss jetzt mal schauen, ob ich muss einen Test machen oder nicht. Also in Theorie nicht, weil ich habe ja geimpft und bla bla und ich habe kein Symptom. Aber ich muss jetzt das alles abklären. Eigentlich haben wir noch fotografieren. Jetzt mal schauen, ob ich das machen. Aber wahrscheinlich schon, weil wir eh nur draußen sind und wir wahrscheinlich eh nichts anderes machen. Einfach, dass wir jetzt die ganze Maske anlegen und so. Und ja, mal schauen, was das Geschäft auch dazu sagt. Und mal schauen, was dann die Woche so wird passieren. Let's go. Oh mein Gott, ich weiß nicht, was ich gemacht habe. Aber ich habe mich in einem Fitnesscenter angemeldet. Sie haben mich alle überzogen. Ich mache es jetzt. Ich nehme auch auf die Reise mit. Let's go! Oh, hallo! Jetzt sind wir einfach in Zürich unterwegs und ich weiss nicht genau, was wir machen. Nein, wir sind heute fotografieren. Hier sind sie. Und ja, die hier ist auch mitgekommen dort vorne. Und wir machen die ganze Zeit Fotos, aber die anderen Damen haben nicht so Lust. Weil sie immer fotografiert wird da vorne. Weil wir sind einfach am Ausprobieren, was wir machen. Ja, ich werde euch sicher noch ein paar Fotos zeigen. Und ich würde sagen, die Woche fängt schon gut an. Morgen werde ich wahrscheinlich den Corona-Test machen. Und ja, mal schauen. Let's go. Was machen Sie? Nichts. Sie haben Spass hier oben? Mega. Das machen wir den ganzen Tag. 3 Stunden. Jetzt wäre so ein 70-200 dann. Hat er Brot? Wir probieren das so alles zum schönen Pitchen-Fotos zu bekommen. Also wie heißt die? Seemöwe? Möwe? Ja. Ja. Juhu! Wir gehen da drüben. Professionelle Fotos werden aufgenommen, wie man da hockt. Ja, egal, die werden es dann schon noch sehen irgendwie. Ist es gut, wenn du in meinen Videos auftauchst? Ja. Wie? Ja. Ja. Doch. Das wird der Fall sein. Was? Ins Objektiv hineinschauen kann ich, glaube ich. Sinja war vorher unscharf. Ja, das ist nicht so tragisch. Sinja? Ich bin Ja, soll immer versaufen. So, und nachher tun meine ganzen Arme weh. Das ist okay, das Gym jetzt, oder? Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. And if you do, just have it in the GC, press X, you fuck it. Irgendwann ist so wohnen wie dort oben, das wär's. Und dann so ein süßer Hund. Wir haben vorher einen gesehen, aber leider habe ich kein Foto gemacht. Aber so ein süßer Hund, irgendwo arbeiten, normale Arbeitszeiten, let's go. Aber das sind alles nur Träume. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday you said tomorrow, so just do it! Make your dreams come true! Just do it! Beach on board. Ja, er ist schon ein bisschen dumm parkiert neben uns. Da, schau, alles ist voll. Gesehen ja. Oh, schau, was es bei uns schönes Feines gibt. Hui. Hui. Habe ich natürlich gekocht. Nein, alles hat meine Tante gekocht. So, ich bin gerade Fotos am Bearbeiten. Und gleich bin ich auch noch schön nebenbei mit den Kollegen da oben. Und hallo, da. Und ich bin da. Das ist das vorher, das ist nachher. Und ihr seht dann noch ein paar Bilder, wie ich sie bearbeitet habe. Wie es dann aussieht. Ich hoffe, sie sehen gut aus. Next day. So, meine Damen und Herren, ich habe Corona-Test gemacht, einen Antigen-Schnelltest, weil PCR hat es leider nicht gehabt in der Apotheke, keine Ahnung. Sie sind ein bisschen überfordert, hat es geheißen, und ja, ist negativ. Also ich bin nicht positiv Corona getestet, wunderbar. Das heisst, die Woche wird normal vonstatten laufen. Ich gehe normal wieder arbeiten und dann das Klassentreffen, mal schauen, ob ich von dort etwas aufnehmen kann. Und Fotos haben wir schon gegeben, hoffentlich. Die meisten habe ich selber bearbeitet und ja, let's go, würde ich behaupten. Und schauen, was die Woche so passiert. Jetzt tue ich die Dusche putzen, tue ich ein bisschen lehren und dann wieder ein bisschen gamen. Let's go. The next day. Jo, guten Morgen. Es ist gerade, man kann es nicht fassen, 9:30, 9:23 Uhr und ich kann einfach nicht mehr schlafen. Also eigentlich ist das etwas ganz Unnormales für mich. Und ja, eben, wie schon gesagt, gestern, wir gehen heute noch auf Bern, aber jetzt, wenn ich denke, ich nutze mal die Zeit am Morgen. Normal mache ich schon Sachen schon, wenn ich frei habe und so, aber erst so gegen da oben, weil ich immer so ein Obenmensch bin. Aber jetzt ich muss noch ein bisschen Englisch lernen da. Plus müssen wir noch ein Flussdiagramm machen für, wie soll ich sagen, für die Schule, weil wir machen nächste Woche machen wir unseren eigenen Betrieb, also so ein Start-up. Da haben wir 5 Stunden Zeit, um so ein eigenes Start-up zu gründen. Und ich freue mich schon. Es wird ein cooles Projekt. Ich weiß noch nicht genau, über was, aber ich mache mir noch ein bisschen Gedanken. Und let's go! Wir sehen uns dann wieder in Bern, I guess. Friends and family, they don't understand. They think I do so much. You take my hand, but for you, ooh, you, I lose it all. Yeah, for you, ooh, you, ooh, I lose it all. Oh, give me one good reason why I should ever make a change. And baby, if you want me, then all of this will go away. Oh, give me one good reason why I should never make a change. And baby, if you want me, then all of this will go away. Miles in Budapest, fighting Chester, Golden Grafia, my beautiful Castilla, you, ooh, I lose it all. Yeah, for you, ooh, you, ooh, I lose it all. Also, was haben wir gerade gemacht? Wir haben viele Fotos gemacht. Wir sind immer am Fotografieren. Und wir sehen wieder Bilder von Bern. Und eine noch gesungen. Aber das haben sicher die Schnittbilder gesehen. Let's go. Und nachher gehen wir noch heim, wie soll ich sagen, go bearbeiten und dann mal schauen.